Stop studying Spanish and start acquiring it the way we're wired to. Just listen and repeat to become fluent. Let's begin. I walk to school every morning with my brother. Caminaba a la escuela cada mañana con mi hermano. Caminaba a la escuela cada mañana con mi hermano. She studied English before going to bed every night. Estudiaba inglés antes de irse a dormir cada noche. Estudiaba inglés antes de irse a dormir cada noche. We played soccer after school at the park. Jugábamos fútbol después de la escuela en el parque. Jugábamos fútbol después de la escuela en el parque. He drank water because the weather felt very hot. Tomaba agua porque el clima se sentía muy caliente. Tomaba agua porque el clima se sentía muy caliente. I watched television while eating dinner at home. Veía televisión mientras cenaba en casa. Veía televisión mientras cenaba en casa. They stayed home because it rained all afternoon. Se quedaban en casa porque llovía toda la tarde. Se quedaban en casa porque llovía toda la tarde. She opened the windows because the apartment felt warm. Abría las ventanas porque el apartamento se sentía cálido. Abría las ventanas porque el apartamento se sentía cálido. We ate breakfast together before leaving for work. Desayunábamos juntos antes de salir para el trabajo. Desayunábamos juntos antes de salir para el trabajo. He forgot his phone when he left the house quickly. Olvidaba su teléfono cuando salía de la casa rápidamente. Olvidaba su teléfono cuando salía de la casa rápidamente. I listened carefully while the teacher explained the lesson. Escuchaba atentamente mientras la profesora explicaba la lección. Escuchaba atentamente mientras la profesora explicaba la lección. They played cards together after dinner every evening. Jugaban cartas juntos después de cenar cada tarde. Jugaban cartas juntos después de cenar cada tarde. She carried a notebook in her bag for class. Llevaba una libreta en su bolso para la clase. Llevaba una libreta en su bolso para la clase. We walk through the neighborhood after dinner sometimes. Caminábamos por el vecindario después de cenar algunas veces. Caminábamos por el vecindario después de cenar algunas veces. He practiced Spanish before going to sleep each night. Practicaba español antes de irse a dormir cada noche. Practicaba español antes de irse a dormir cada noche. I cleaned the kitchen while my sister prepared dinner. Limpiaba la cocina mientras mi hermana preparaba la cena. Limpiaba la cocina mientras mi hermana preparaba la cena. They watched movies together during the weekends at home. Veían películas juntos durante los fines de semana en casa. Veían películas juntos durante los fines de semana en casa. She called her mother after work every evening. Llamaba a su madre después del trabajo cada tarde. Llamaba a su madre después del trabajo cada tarde. We stayed outside because the night felt cool and quiet. Nos quedábamos afuera porque la noche se sentía fresca y tranquila. Nos quedábamos afuera porque la noche se sentía fresca y tranquila.
He listened to podcasts while driving to work every morning. Escuchaba podcasts mientras conducía al trabajo cada mañana. Escuchaba podcasts mientras conducía al trabajo cada mañana. I studied at the library because my apartment felt noisy. Estudiaba en la biblioteca porque mi apartamento se sentía ruidoso. Estudiaba en la biblioteca porque mi apartamento se sentía ruidoso. They arrived early because traffic became terrible later. Llegaban temprano porque el tráfico se volvía terrible después. Llegaban temprano porque el tráfico se volvía terrible después. She read books before bed because they helped her relax. Leía libros antes de dormir porque la ayudaban a relajarse. Leía libros antes de dormir porque la ayudaban a relajarse. We played basketball after school every Friday afternoon. Jugábamos baloncesto después de la escuela cada viernes por la tarde. Jugábamos baloncesto después de la escuela cada viernes por la tarde. He became nervous before speaking in front of the class. Se ponía nervioso antes de hablar frente a la clase. Se ponía nervioso antes de hablar frente a la clase. I checked my bag because I forgot things very easily. Revisaba mi bolso porque olvidaba las cosas muy fácilmente. Revisaba mi bolso porque olvidaba las cosas muy fácilmente. They visited their grandparents during weekends near the beach. Visitaban a sus abuelos durante los fines de semana cerca de la playa. Visitaban a sus abuelos durante los fines de semana cerca de la playa. She drank tea while reading messages on her phone. Tomaba té mientras leía mensajes en su teléfono. Tomaba té mientras leía mensajes en su teléfono. We traveled by train because tickets cost less money. Viajábamos en tren porque los boletos costaban menos dinero. Viajábamos en tren porque los boletos costaban menos dinero. I practiced guitar before dinner every evening after work. Practicaba guitarra antes de cenar cada tarde después del trabajo. Practicaba guitarra antes de cenar cada tarde después del trabajo. I walked home while listening to podcasts after work. Caminaba a casa mientras escuchaba podcasts después del trabajo. Caminaba a casa mientras escuchaba podcasts después del trabajo. They cooked dinner together while talking about their day. Cocinaban la cena juntos mientras hablaban de su día. Cocinaban la cena juntos mientras hablaban de su día. She forgot her keys when she left the apartment quickly. Olvidaba sus llaves cuando salía del apartamento rápidamente. Olvidaba sus llaves cuando salía del apartamento rápidamente. We watched baseball games together on Sunday afternoons. Veíamos partidos de béisbol juntos los domingos por la tarde. Veíamos partidos de béisbol juntos los domingos por la tarde. He washed his car every Saturday morning near the garage. Lavaba su carro cada sábado por la mañana cerca del garaje. Lavaba su carro cada sábado por la mañana cerca del garaje. I prepared breakfast before leaving for the office each day. Preparaba el desayuno antes de salir para la oficina cada día. Preparaba el desayuno antes de salir para la oficina cada día. They rented movies from a small store near downtown.
Rentaban películas de una tienda pequeña cerca del centro. Rentaban películas de una tienda pequeña cerca del centro. She listened carefully when people explained grammar in class. Escuchaba atentamente cuando las personas explicaban gramática en clase. Escuchaba atentamente cuando las personas explicaban gramática en clase. We stayed inside because the weather looked terrible outside. Nos quedábamos adentro porque el clima se veía terrible afuera. Nos quedábamos adentro porque el clima se veía terrible afuera. He carried an umbrella because the weather changed suddenly there. Llevaba un paraguas porque el clima cambiaba repentinamente allí. Llevaba un paraguas porque el clima cambiaba repentinamente allí. I borrowed books from the library near my apartment. Pedía libros prestados de la biblioteca cerca de mi apartamento. Pedía libros prestados de la biblioteca cerca de mi apartamento. They visited museums because they enjoyed history and paintings. Visitaban museos porque disfrutaban la historia y las pinturas. Visitaban museos porque disfrutaban la historia y las pinturas. She studied with friends because learning alone felt difficult. Estudiaba con amigos porque aprender sola se sentía difícil. Estudiaba con amigos porque aprender sola se sentía difícil. We organized our notes before starting the presentation together. Organizábamos nuestros apuntes antes de empezar la presentación juntos. Organizábamos nuestros apuntes antes de empezar la presentación juntos. He answered every question during the lesson at school. Respondía cada pregunta durante la lección en la escuela. Respondía cada pregunta durante la lección en la escuela. I practiced writing sentences after each grammar lesson. Practicaba escribir oraciones después de cada lección de gramática. Practicaba escribir oraciones después de cada lección de gramática. They played volleyball during summers at the beach together. Jugaban voleibol juntos durante los veranos en la playa. Jugaban voleibol juntos durante los veranos en la playa. She wore headphones because loud places distracted her easily. Usaba audífonos porque los lugares ruidosos la distraían fácilmente. Usaba audífonos porque los lugares ruidosos la distraían fácilmente. We closed the windows because a strong wind entered the apartment. Cerrábamos las ventanas porque el viento fuerte entraba al apartamento. Cerrábamos las ventanas porque el viento fuerte entraba al apartamento. He searched online for cheaper flights to different countries. Buscaba vuelos más baratos en línea para diferentes países. Buscaba vuelos más baratos en línea para diferentes países. I remembered those summers near the beach very clearly. Recordaba esos veranos cerca de la playa muy claramente. Recordaba esos veranos cerca de la playa muy claramente. They compared prices while shopping at the mall downtown. Comparaban precios mientras compraban en el centro comercial del centro. Comparaban precios mientras compraban en el centro comercial del centro. She invited friends over during long weekends at home. Invitaba amigos durante los fines de semana largos en casa. Invitaba amigos durante los fines de semana largos en casa. We spent weekends hiking in the mountains near the city.
Pasábamos los fines de semana caminando en las montañas cerca de la ciudad. Pasábamos los fines de semana caminando en las montañas cerca de la ciudad. He worked late because the project deadline arrived quickly. Trabajaba hasta tarde porque la fecha límite del proyecto llegaba rápidamente. Trabajaba hasta tarde porque la fecha límite del proyecto llegaba rápidamente. I enjoyed long conversations during walks through the neighborhood. Disfrutaba largas conversaciones durante caminatas por el vecindario. Disfrutaba largas conversaciones durante caminatas por el vecindario. They shared their food during lunch breaks at work. Compartían su comida durante los descansos de almuerzo en el trabajo. Compartían su comida durante los descansos de almuerzo en el trabajo. She met her classmates at the library before every exam. Se reunía con sus compañeros en la biblioteca antes de cada examen. Se reunía con sus compañeros en la biblioteca antes de cada examen. We moved slowly because the sidewalks felt crowded downtown. Nos movíamos lentamente porque las aceras se sentían llenas en el centro. Nos movíamos lentamente porque las aceras se sentían llenas en el centro. He read sports articles during breakfast before work each day. Leía artículos deportivos durante el desayuno antes del trabajo cada día. Leía artículos deportivos durante el desayuno antes del trabajo cada día. I traveled by subway because driving downtown felt stressful then. Viajaba en metro porque manejar en el centro se sentía estresante entonces. Viajaba en metro porque manejar en el centro se sentía estresante entonces. They repaired old bicycles in a small shop downtown. Reparaban bicicletas viejas en una tienda pequeña del centro. Reparaban bicicletas viejas en una tienda pequeña del centro. She looked nervous while speaking in front of the group. Se veía nerviosa mientras hablaba frente al grupo. Se veía nerviosa mientras hablaba frente al grupo. We talked quietly while the children slept upstairs. Hablábamos en voz baja mientras los niños dormían arriba. Hablábamos en voz baja mientras los niños dormían arriba. He sent messages while waiting outside the movie theater. Enviaba mensajes mientras esperaba afuera del cine. Enviaba mensajes mientras esperaba afuera del cine. I followed the recipe while my sister prepared dessert. Seguía la receta mientras mi hermana preparaba el postre. Seguía la receta mientras mi hermana preparaba el postre. They sold fruit at the market near the station. Vendían fruta en el mercado cerca de la estación. Vendían fruta en el mercado cerca de la estación. She explained the rules before the game started outside. Explicaba las reglas antes de que el juego empezara afuera. Explicaba las reglas antes de que el juego empezara afuera. We waited patiently because the restaurant looked completely full. Esperábamos pacientemente porque el restaurante se veía completamente lleno. Esperábamos pacientemente porque el restaurante se veía completamente lleno. He used his phone while standing in line at the bank. Usaba su teléfono mientras hacía fila en el banco. Usaba su teléfono mientras hacía fila en el banco. I packed my lunch before leaving the apartment each morning. Preparaba mi almuerzo antes de salir del apartamento cada mañana.
Preparaba mi almuerzo antes de salir del apartamento cada mañana. They discussed travel plans during lunch at the cafeteria. Discutían planes de viaje durante el almuerzo en la cafetería. Discutían planes de viaje durante el almuerzo en la cafetería. She painted pictures in her room during rainy weekends. Pintaba cuadros en su habitación durante fines de semana lluviosos. Pintaba cuadros en su habitación durante fines de semana lluviosos. We learned new vocabulary during class every Tuesday afternoon. Aprendíamos vocabulario nuevo durante la clase cada martes por la tarde. Aprendíamos vocabulario nuevo durante la clase cada martes por la tarde. I needed more time because the homework looked confusing. Necesitaba más tiempo porque la tarea se veía confusa. Necesitaba más tiempo porque la tarea se veía confusa. They bought vegetables from a small market near their building. Compraban verduras de un mercado pequeño cerca de su edificio. Compraban verduras de un mercado pequeño cerca de su edificio. She danced with her friends during parties at the university. Bailaba con sus amigos durante fiestas en la universidad. Bailaba con sus amigos durante fiestas en la universidad. We practiced conversations during walks near the campus together. Practicábamos conversaciones durante caminatas cerca del campus juntos. Practicábamos conversaciones durante caminatas cerca del campus juntos. He enjoyed science classes because the experiments looked interesting. Disfrutaba las clases de ciencias porque los experimentos se veían interesantes. Disfrutaba las clases de ciencias porque los experimentos se veían interesantes. I stayed awake because the neighbors made too much noise. Me quedaba despierto porque los vecinos hacían demasiado ruido. Me quedaba despierto porque los vecinos hacían demasiado ruido. They changed seats because the restaurant felt noisy inside. Cambiaban de asiento porque el restaurante se sentía ruidoso adentro. Cambiaban de asiento porque el restaurante se sentía ruidoso adentro. She understood the story after reading the article again. Entendía la historia después de leer el artículo otra vez. Entendía la historia después de leer el artículo otra vez. We believed the trip sounded exciting from the beginning. Creíamos que el viaje sonaba emocionante desde el principio. Creíamos que el viaje sonaba emocionante desde el principio. He drew pictures while waiting for his appointment downtown. Dibujaba mientras esperaba su cita en el centro. Dibujaba mientras esperaba su cita en el centro. I forgot people's names whenever I felt nervous talking. Olvidaba los nombres de las personas cuando me sentía nervioso hablando. Olvidaba los nombres de las personas cuando me sentía nervioso hablando. They carried heavy bags from the supermarket to the apartment. Llevaban bolsas pesadas del supermercado al apartamento. Llevaban bolsas pesadas del supermercado al apartamento. She received many emails during busy weeks at the office. Recibía muchos correos durante semanas ocupadas en la oficina. Recibía muchos correos durante semanas ocupadas en la oficina. We listened to podcasts while driving across the city. Escuchábamos podcasts mientras conducíamos por la ciudad.
Escuchábamos podcasts mientras conducíamos por la ciudad. He repaired computers during weekends to earn extra money. Reparaba computadoras durante los fines de semana para ganar dinero extra. Reparaba computadoras durante los fines de semana para ganar dinero extra. I reviewed vocabulary every night before going to sleep. Repasaba vocabulario cada noche antes de irme a dormir. Repasaba vocabulario cada noche antes de irme a dormir. They returned home after watching a movie downtown together. Regresaban a casa después de ver una película en el centro juntos. Regresaban a casa después de ver una película en el centro juntos. She helped her grandmother prepare dinner for the whole family. Ayudaba a su abuela a preparar la cena para toda la familia. Ayudaba a su abuela a preparar la cena para toda la familia. We looked for cheaper apartments near the university campus. Buscábamos apartamentos más baratos cerca del campus universitario. Buscábamos apartamentos más baratos cerca del campus universitario. He waited near the entrance while his friend bought tickets. Esperaba cerca de la entrada mientras su amigo compraba boletos. Esperaba cerca de la entrada mientras su amigo compraba boletos. I called my brother during long drives home after work. Llamaba a mi hermano durante viajes largos a casa después del trabajo. Llamaba a mi hermano durante viajes largos a casa después del trabajo. They worked together because the project seemed difficult at first. Trabajaban juntos porque el proyecto parecía difícil al principio. Trabajaban juntos porque el proyecto parecía difícil al principio. She slept poorly whenever loud traffic passed outside her building. Dormía mal cuando el tráfico ruidoso pasaba afuera de su edificio. Dormía mal cuando el tráfico ruidoso pasaba afuera de su edificio. We received many messages during busy afternoons at the office. Recibíamos muchos mensajes durante tardes ocupadas en la oficina. Recibíamos muchos mensajes durante tardes ocupadas en la oficina. He opened the door while carrying groceries from the market. Abría la puerta mientras llevaba compras del mercado. Abría la puerta mientras llevaba compras del mercado. I visited small bookstores during quiet afternoons in the city. Visitaba librerías pequeñas durante tardes tranquilas en la ciudad. Visitaba librerías pequeñas durante tardes tranquilas en la ciudad. Thanks for watching. If you found this helpful, consider subscribing to Echo Fluency. Want to learn even faster? We've created a dedicated learning guide for this lesson. Use the link below to download your free PDF, featuring a full transcript and a breakdown of the 50 most essential Spanish verbs.